Apa rèya? Abâto' ngangghuy. Abâto' aberri' panyakèt ka orèng nèko. Apa ca'na? Yuda. Bâh. Ayi. He. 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 He tayo. He tayo. Yuda Haji, he. He tayo. Lah, anak muda zaman now, iyâ, cara nyapa? Zaman boleh eno. Siap endak generasi muda? Iman tanpa ada di dalam dada tidak akan menjadi filter dalam kehidupan berbangsa dan beragama. Jadilah pemuda yang kreatif. Satèya ro pancèn dâ' iyâ. Mon na'-kana' laèn bi' bilân laèn. Iyâ, makè la zaman eno mon ta' siap. Satèya carana laèn. Cara dâ' remma. Mon katemmo na'-kana' dhât-ngodâdhân ro bâdâ ciri khas satèya. Dâ' remma. Conto nèng arèya. Conto nèng arèya. Bisa ghi, ya. Bisa ghi, ya. Ayi. Yuda. Masya Allah, Yud. Kita ketemu dari mabar. Aduh. Arè na'-kana' ngodâ satèya. Tongkèng tekemmo bi' tongkèng. Makè engko' tao. Oh, nyoba'a. Nyoba'a. Aduh, iyâ, bener, nyoba, nyoba. Lebih maju lagi. Iya. Bisa dimanfaatkan. Iya, iya. Oh, Tipyo. Iya, ma' Tipyo, ora. Yuda. Yuda, Yuda. Ma' Tipyo gagah, ya. Oh, Yuda. Tipyo. Tipyo. Yuda. Aktris. Wah. Ma' satèya engko' sè nyoba, Yud. Yud, Corbin, ya, Yud. Yuda. Sumur. Oh. Lu jhâ' ngoca' sokkor la cocok. Sokkor, ya, sokkor, sokkor. Sè teppa' ra ka orèng towa Yajini saponèna. Iya. Yajini. Nyaman. Yuda. Sokkor. Wah, iya. Yud, Yud, Yud. Hah? Engko' mè' dinaghi, bâ'en. Ambek, Yud, lè ta' enga' sepur. Ya, ayo lok engko' ya. Sè engko' ghi' omong bi' Yuda. Omong ya teppa' engko' sè dâ' iyâ. Engko' dinaghi lè bi' Yuda dâ'enna'. Mangkana WA. Loppa engko'. Engko' nyarè. Jadilah, tataplah masa depan mulai dini. Anak muda mulai dini sudah tinggal leha-leha hidup seenaknya. Lihat masa depanmu akan suram. Lah, enga' rowa, Yud. Dhâddhi na'-kana' ngodâ rè, ya, kodhu bisa aberri' conto sè bermanfaat bagi banyak orang lain. Enga' rowa na'-kana' ngodâ. Khairun nasi anfa'uhum linnas. Linnas. Bekerjalah kamu, tapi cari pekerjaan yang bermanfaat bagi orang lain, bagi agama, dan bagi bangsa yang kita cintai. Saghus-bhâghussâ manossa arèya orèng sè bermanfaat bagi banyak orèng. Contoh nèng engko' rèya, ya. Apa, Bun? Contoh nèng engko' rèya. Kan engko' ahli di bidang tanaman, ya. Tanaman. Engko' andi' penemuan baru, kok. Nga' rèya na'-kana' ngodâ. Napa, napa, apa? Engko' kan andi' bungka'an pao mana lagi, bengko, ya. Pao mana lagi? Pao mana lagi? Èketthok bungka'an, kok, ya. Iya. Marè dâ' iyâ èsettik bi' pao arum, kok. Pao mana lagi, èsettik bi' pao arum. Dhâddhi pao apa? Pao golek. Rasa manis, nyaman. Bermanfaat. Enga' rowa na'-kana' ngodâ, Yud. Wah, masih belum termasuk penemuan. Mon penemuan dâ' remma? Engko' è bungko nemmo penemuan. Hah? Engko' è bungko kan bâdâ kaju sengon. Kaju sengon. Èketthok sengon bi' engko'. Ketthok. Èsettik ambi' kaju jatè. Tombu apa? Nyor. Arèya jhâ' rèng carpak malolo, yang ta' bergizi bâ'na dâ' iyâ la. Enga' nengko' è bengko conton è adâ'na bengko rowa. Bungka'an ghedhâng karèpè'. Ghedhâng karèpè'. Jhâ' nyèng-ranyèng kopok kopèng, Yud. Ya, enjâ' malè gaga. Ghedhâng kopok. Karèpè'. Karèpè'. Ghedhâng karèpè' ketthok. Dal. Sas. Settik. Bi' pandon. Tal. Bi' pandon. Bi' pandon. Buthok. Ghulâ mèra. Oh, dhâddhi apa? Kolek. Iya, penemuan. Kan misal salbut lah. Ini penemuan jadi ya. Penemuan enga' jârèya. Siap, gerak. Apa rèya? Agustus ya abit rèya, ya. Siap, gerak! Apa? Hei, hei, hei! Hei, tayo, hei. Arèya barisan rèya. Bisa siap enjâ', Bân? Ya lah, ya lah. Mon ta' bisa toron, Boy. Ya lah, maju lah. Mon ta' bisa toron. Toron bhâi la. Ma' engko' sè ghighiri jhâ' rèng sè majâr engko'. Eh, omonga polè. Omonga, omonga. Neng-nengngi barisan itu harus disiplin, Mas. Adâ' la makè. Hei, hei! Hei! Hei, tayo. Arèya barisan rèya. Patè' jârèya. Bâ'na sè ghighiri. Nerrossè omongan ko'. Siap, gerak! Apa rèya? Arèya barisan bisa baris, jâ, Bân? Bisa, bisa, bisa. Dâteng ma' engko' sè ghighiri. Lajang kanan gerak! Buta. Hei, hei, dâ' ma' arèya barisan. Wah, congo' ratang cèthak, yâ. Engko' ngoca' apa ghi' buru? Engko' ngoca' apa ghi' buru? Disiplin. Disiplin lencang kanan, lencang kanan. Ma' tokar. Cang kanan kan nyongo' matana ngalè, yâ, jhâ' bâdâ kancana è pèngghir. Mangkanya jaga jarak, Mas. Cari posisi yang aman. Posisi yang aman, jhâ' langsung èpakaratap. Ngalè jeneng dia. Ngalè. Ini masuk kok bâdâ kancana. Apa? Bahasa Inggris, ro. Bahasa Inggris. Awang amlolo. Kenangan legar, Den. Tegap, gerak! Arèya sè cerempek, dong. Eh, aghâjâ', aghâjâ'. Aghâjâ'. Lah, he, tayo, he, tayo. Tayo, he. Arèya barisan, rèya. Yala, yala. Ollè bârâmpa bâ'na dâri rèya wèsen, bâ'na? Aomong polè. Patè', yâ. Bâ'en. Wah. Bâ'en sè ghighiri. Lajang kiri, gerak! Buta ongghu, yâ. Eh, eh, engko' ngoca' apa ghi' buru? Lek, lek, he, he, malolo, bâ'en. Lencang kiri, lencang kiri. Lencang kiri, kancana yâ cèthak isèn tembelletang. Mangkana cari posisi sè aman. Lek, lek, posisi yang aman, ta' nemmo kennengngan, taker. Eh, kanan, cang kanan, eh, kiri, cang kiri. Iyâ, yâ, dâ' ka dhiyâ la. Selu, selu. Ah. Dâ' ma', dâ' ma', awas. Dâ' ma'. Kancana kèya, ngasang kok ta' èberri'â, yâ. Dâ' ma'. Eh, kettan, kana'. Eh, kettan, eh. Son, Mas. He tayo, he tayo. Ambu. Ambu, aduh. Ta' marè, he tayo, he tayo. Aduh, maè teppak. He tayo, teppak lagi. Engko' èteppak, teppak kèya. He tayo. Eh, buwân kana' teppakan. Ollè, ollè la. Ollè, ollè. Kang, salah, Kang, aberri', Kang. Eh, kettan wae buwân, yâ, eh. Arèya Amin sè ta' bhender jhârâghânna Dipa arèya ta' bhender, eh. Apa? Eh, poro, pèlè maè buwân, poro pèlè buwân. Hai saèbu, hai tayo. Eh, bisa baris iyâ, Bân, bisa baris iyâ. Ya, ya, la, bisa la. Loh, mon nyadâ' kan nyaman, peddhâng. Nyaman, mon nyadâ' kan. Aman kan? Aman kan? Aman. Bâ'en sè cerempek, Jen. Aman. Berada ya kanan ta' bisa. Kopok kopèng kok, bânnè mercon sè makopok bibirra bâ'en. Siap, Bro! Ya! Wah! Eh, eh, arèya barisan, lo! Woi, barisan! Ta' bisa toron, Boy! Arèya macen la setelan dinna' sèrèng-cèrèngan, bâ'en tokang ghighirra. Apokpak malolo, rèya. Mosèng, yâ. Bâ'en sè ghighiri. Engko' mennang ta' rèya. Siap, gerak! Lencang depan, gerak! Oh, ancen la ta' bhender, yâ. Mara, mara. Arapa? Engko' dhâddhi komandan kaleppon. Bânnè kaleppon, peleton. Peleton. Kaleppon. Engko' la jhâ' rèng engko' dhâddhi komandanna. Iyâ. Pasukan! Ghellâ', Bân. Ghellâ', la, yuk. Pasukan! Engko' ghellâ' dâ' bârissa'. Mangkana ko' sè dina'aghi, engko' pasukan! Ta' omong dhibi'. Tang colo' ta' kerepot. Ya Allah, carbit ro songko' ya. Apa? Komandanna molaè. Oh. Abâlâ. Abâlâ, ra. Pasukan! Suap! Sè, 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 sè. Ta' osa tegghu' ini, yèn ta' kèra buru. Bâdâ apa? Pasukan siap. Jangan. Kosong, Pak. 20-an jârèya. Pasukan siap. Dhuli ngallè, Bah. Hei, tayo. Maè bâlik. Bâbâ, bâbâ, 2.000-an. Hei, tayo, hei, tayo, nèng sèttong, yâ, Ra. Hei, tayo, duwâ'ân. Pasukan siap. Bânnya' yâ, Ra. Tembak. Hei, tayo. Apa, Pak? 506. Eh, ngala'an sala, Mas. Arapa? Eh, nga' jango kok, iyâ. Sala 2.000-an bi' 500-an. Dua setengah, toh? Kennèng kabelli rojhâk, yâ. Kabelli rojhâk bânnya', ayo, dingngaghi, ayo. Iyâ. Komandan kok. Pasukan, siap. La ta' osa ret-pertan dâ' iyâ, engko' lè nèng 2.500, yâ. Oh. Enjâ' pola ongghâ polè, tambah. Engko' polè dâ' emma wala toju' bi' yu wala. Nang dâ'! Apa jiyâ? Nang akadâ' dâ' iyâ. Lancang depan. Lancang depan dâ' iyâ, ra. Ketuaan sapa? Komandanna sapa? Bân. Ta' norot tèdhâ' colo' ngotaon ngene. Kancan Marlena rowa rèya. Nang dâ'! Nangkep. Apa jiyâ? Tanangngaghi kep. Cegap dâ' iyâ, cegap dâ' iyâ. Lakum dinukum, soal kau, kau, soal aku, aku. Saya hargai hak kamu, tapi hargai hak saya. Nangkep. Kotèng jâ. Apa jâ? Sokona tèng salajâ. Angkat kaki deh, angkat kaki. Komandanna sapa, ya? Iya, iya, turut, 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 turut. Ta' norot, tèdhâ' tabu' ngetter jhilân, man. Ma' cè' jhâun. Kotèng bi. Apa dia? Sokona tèng kebbhi. Desa, desa. Ya, lapo. Hai tayo, hai tak. Mon ta' tao, abâlâ. Ma' monteng è tokol, Yud. Arapa? Ta' ngandung ya di. Lakè'. Wah, iya. Komandan itu harus tegas dan disiplin. Coba tiru saya. Enggak, je. Anak sekolahan, je. Sekolahan. Ngomongnya bagus, tapi salbut maren, je. Iya. Nggak ria. Pasukan. Mati ya lah, yo. Biar tegas keding na' mapan dâri rowa lo. Mapan jhâ' rèng pamburu ka otak kaya rèya. Komandanna sapa? Ba'en. Ah, tèdhâ lèra ngetter songot taon. Aduh. Pasukan. Siap. Buar! Ada. Ndak ada, Pak. Ada ron. Ndak ada, Pak. Bukan, siap. Komandan ini nak sapa? Mbak, mbak. Lakum dinukum, bro. Lakum dinukum la rapa kèro' bibirra. Pasukan! Siap! Gerak. Madâ' ron la. Ajâna, ya. Tok, long. Apa jadi? Apa, Yud? Nyettok èlong. Bâdâ pasukan jârèya nyettok èlong. Komandan ini nak sapa? Ketua sapa? Ba'en. Disiplin. Masa arèya? Bâu, Yud. Ketua dinna' engko'. Disiplin. Masa èlong soro cettok kana'? Disiplin apa rèya? Eh, tok long, tok long, tok long. Tolos bâu tanang rè. Rek long. Apa ya? Korek èlong. Aduh, sajân dâlem. Dimma bâdâ barisan dâ' iyâ, Yud? Komandan ini engko'. Iya. Bacaan engko', bro. Aduh, masa soro jân palebbu kana'? Iya. Nang, Lot. Apa ya, ya? Tanang ajilat. Ada, ada. Salala abâgâi dâlem ghi' soro jilat, yacèn. Yacèn, Yud. Eh, dâ', Yud. Kan ko' ghellâ' èdina'aghi, Bân. Iya. Iya. Oh, engko' ghellâ' ya entar dinna' nyèpper kon abah ko'. Abah sè polajâ. Sabar, lo, sè polajâ. Arapa? Abah pèlak, Yud. Pèlak, pèlak, Yud. Eh, engko' andi' rejekkè. Mau tuh, tuh, tuh. Èberri' roko' bi' abah ko'. Minta, minta. Abah jiwa sosial, abah. Pancèn makè orèng aghi' ngodâ sosialnya besar. Abah. Syukur berri' mèlo, Yud. Ya, tu'um, tong, Bang. Abah. Terima kasih, Bah, atas keikhlasannya. Mudah-mudahan Allah yang akan memberikan sesuai dengan pahala yang Abah berikan. Amin, amin, amin. Mudah-mudahan. Pèlak, Abah. Apa jiwa-jiwa sosial? Sosial. Lakar dâ' iyâ, Abah. Bo, eh, eh. Mudah-mudahan. Mèrè corè nun orèng. Ada apaan sakalè? Eh, bâgi apaan? Ghellâ' arèya bânnya'. Mon ghellâ' bânnya', la pacarapat bi' bâ'na ghemmet. Apaan? Karè sèttong potel la.